Meil puudub, ütleme, selline hierarhiline süsteem töötajate seas ja meil on töötajad ja kliendid, ütleme siis meie mõistes elanikud ehk siis intellektipuudega inimesed on võrdsed partnerid omavahel. Maarja küla nimetatakse selles mõttes kogukonnaks, mille poolest siis ütleme, Maarja küla on teistsugune kui valdavalt siis sellised erihoolekandeasutused. Erinevus seisneb selles, et Maarja külas on elanikud kaasatud Maarja küla isegi juhtimisse. Praegu elab Maarja külas 34 intellektipuudega elanikku. Ja aga see ei tähenda seda, et nad on nüüd päev läbi, nädal aega, kuu aega, aasta aega kogu aeg külas, vaid et meie selline ülesanne on nende suurendada nende iseseisvust või siis hoida nende iseseisvust ja nende, ütleme, sellist hakkamasaamist eluga sellisel tasemel, kus nad ei langeks selles osas. Siis käivad Maarja külas õppimas 24 noort, kes kõik õppivad Räpina aianduskooli Maarja küla õpperühmas ja teemaks on aiandus ja pingutame selle nimel, et kui need inimesed lõpetavad kooli, siis pärast kooli lõppu neil on võimalus asuda jõukohastele töödele või tegemistele siis tavaühiskonnas. Teeme punutisaad siis, millega me tegeleme praegu siin. Ja me teeme siis seda punutis siin ja me siis punume siin aias, Maarja küla aias. Röötmeina koolis see aasta siis lõpetan kooli jällegi ära, varsti lõputöö on hernekasvatus. Sellepärast, et eriala hakkas mulle meeldima tänu, et see lõputöö on mul siis juba olemas. Täna on meil külas 3 vabatahtlikku European Voluntary Service'i kaudu. Anna, Philipp ja Marcel, kes on kõik Saksamaalt pärit. No, minu nimi on Anna, ma olen 20 aastat vana. Ma olen siin vabatahtlikuna Maarja külas ja enne ma just lõpetasin kooli Saksamaal. No, see on siin see Eesti maja, kus mina põhimõtteliselt töötan. Ja meil on 7 elanikud, siis on umbes 3 või 4 töötajad on samal ajal siin. No, kui ma siin majas olen, siis ma tulen umbes kell 7:30 või 8. Et mõnikord ma vahetan mehkmeid, siin on üks naine, kellel on seda vaja. Mõnikord ma teen süüa siis hommikuti, mõnikord ma äratan teised üles seal. Nii ja siis, kui me oleme ära söönud, siis kõik vaatavad, et nagu hambad on pestud, et lähme kooli või tööle, et igaüks jõuab õigel ajal sinna. Head isu! Algul supp ja pärast on praegu. Siis on magustoit. Ja siis on söök jälle. Siis on muidugi ka vaja, et Kairile süüa andma. Selle nagu see on vahetab nagu kes ei teeb. Pärast on ikka veel kool või töö. Ja siis on natukene vaba aeg. Hakkab umbes kell 4:30, 4:30. Ja siis on õhtusöök kell 6:30. Ja pärast on jälle vaba aeg. Ja umbes kell 9 või 9:30 lähevad siis kõik magama. Koha punases kastmes, valges kastmes, sinepikastmes, latikas suitsetatud. Kotletid haugist või latikast ta päris täpselt ei teadnud. Eesti maja siis võib-olla võtaks neid kalakotlete ja siis võtaks
igat, karbi ka. Ma mõtlen tomatis ja seal valges kastmes ja sinepi kastmes, igat siis üks. Ja siis seda kotleti ka, kui võimalik. Ma võtan enne. Okay. Aga ma ei tea, mida ma teen. Ma ei ole veel mõelnud. Ma lihtsalt mõtlesin, kas ma vedan ta sauna või midagi. Aga ei pea. Kui sa tahad, Janno on ka võimeline puid vedama. See on huvitav või? Ja mis see on? Mis see on? Tead, mis see on? Minu nimi on Marcel. Ma olen 19 aastat vana. Ma tulin Leipzigist Saksamaalt. Ja enne ma tulin Eestisse. Ma lõpetan kooli ja ma tegin tööd. Ma töötan restoranis, haiglas. 1, 2, 3. Ära kokku. Noortega ma töötasin ja lastega, aga see on minu esimene projekt, et ma olen elanikutega nagu siin. Mulle meeldib ja lihtsalt inimestega olla, et ma saan nendega süüa teha või ajas töötada ja kogu aeg ma teen midagi muud ja mul ei ole ainult üks töö. Mul on nii palju tööd ja see on nii lahe. Mulle meeldib kõik tegelikult. Ma saan ajas töötada, ma saan metsas olla, ma saan õues olla, ma saan sees olla. See on lahe. Teine ka. Ja proovi. Lahti, läki kokku. Ja lahti. Ja kokku. Ja lahti. Siis proovime seda. Täna olen riivuga, ma olen... ei ole kokku aeg riivuga, aga väga palju päeva nädalas. Ja see on üks väga lahe ja tark poiss. Ja ta ei räägi ja sellepärast ta õppis mulle eesti keelt, sest mina pean rääkida. Mina pean ütlema nagu pane riidesse ja kas sa tahad vetsu või niimoodi ja siis ma õpin eesti keelt, sellepärast et mina pean rääkima. Kui ta ärkab, ma tulen juba sinna ja aitan tualetis. Me teeme nii palju asjad koos. Ma aitan söökiga või tööga nagu nüüd ja mis sa teed nüüd. Ja ma olen temaga õhtuni, kui ta läheb magama. Oled päiv, Oled päi. Siis sa vaatad siia, mis sa teed. Vaata siia. Ta peab õppima, sellepärast, et ta ei vaata, mis ta teeb ja see on minu probleem, kui tal on keerid. Kui ta ei vaata, mis ta teeb, siis mul ei ole käsi veel enam. Aga ta vaatab, mis sa teed.
tubli 90% on siin elanike töö. Ainult siin tuleb vaadata seda, et kui keegi jääb kuskil toppama, tekib mingi moment, eks ole, et siis lähed, aitad edasi ja kohe läheb. See on, et sellepärast seda võib harjutavad kogu aeg jälgida, et kus maal praegu on. Ma vaatan nüüd mustid maju, kes ei praktiliselt oma tulin ei teinud, ei suhelnud, aga nüüd teeb selliseid mustreid, et tal on täiesti mingi lugu alati asjadel. Et kuigi ta ei kõnele sellest. Aga sa näed, et kuskilt hakkab pihta ja siis tekib mingi lugu, väga ving. Nii, on ära kujunud. Vaata, ära enam nii märjaks tee. Muidu ta jääb selle vormi külge kinni. Jah, kui ta nii märjaks ei tule lahti. Muidu muster on väga hea. Teine, jah, kolmas päev. Kolmas päev, jah. Esimene tund veeretas lihtsalt, tegi pudi, nagu ütleme, lapsed teevad lihtsalt, et hakkad midagi tegema, siis tegelikult järgi jääb selline rida väikseid tükke. Ja näed, juba tuleb. Võta, pane siia peale, vajut hästi kergelt. See on tulbikupar, ära väitsend. Lõikasin pooleks. Annab niisuguse vinge mustri. See ongi tulbikupra muster. Nii et kui tahtmist on, siis võib leida igasuguseid asju, mida saab kasutada. Ei pea kõiki asju oma käega sikerada. Pood on selline koht, kus me ei müü ainult Maarja küla enda toodangut, vaid et me müüme siin intellektipuudega inimeste toodangut põhimõtteliselt üle Eesti. Siin vaibad on valmistatud peamiselt Maarja külas ja meie kasutame ka erinevaid materjale vaipade tegemiseks. Et siin on näiteks vaip, kus on sisse pandud osaliselt ka kile. Kui te poest ostate leiba saia, mis on pakitud siis kilekotti, siis meie kasutame need kilekotid ära selleks, et teha nendest vaip. Ja on meil ka täis kilest vaibad, mis sobivad juba hästi igasugustesse vannitubadesse, sellisesse kohtadesse. Ja vaibad on meil valmistatud praktiliselt 100% siis intellektipuudega inimeste poolt, et see oskus, mis meil külas veel on lõpetamata, on siis lõimede ülespanek, et sellega siis tegelevad meie käsitöömeistrid. Me kasutame ära palju selliseid asju, mida me leiame lihtsalt metsast, näiteks siin selliste käsipuude tootmisel. Ja veel me elanikud saavad päris hästi hakkama selliste kuumaaluste tootmisega. Ja siin on meil tavaliselt on komme, et iga kord, kui elanik saab mingi tootega valmis, siis elanik kirjutab selle toote peale ka oma nime. Savi on meil selline, kus me paneme päris palju rõhku, et see algmaterjal oleks hästi kvaliteetne. Kui me saame teha riidenagis ja teisi asju nagu asjades, mida me leiame metsa alt, siis savi on tegelikult kallis. Aga me ei lähe metsast väga kaugele, kui me savi teeme, vaid et see ornament ja muster, mis meil savi asjade peal on, et see, millega seda mustrit tehakse, on võetud loodusest ja see peal siin on inimeste enda looming. Inimesed siin, kes poes töötavad, nemad ei tegele siis ainult mitte kliendi teenindamisega, vaid nemad valmistavad siia koha peal toodangut ja viimistlevad mõnikord seda, mis on mujal tehtud. Ja meil siin töötavad nii Maarja küla elanikud, nende juhendajad, meie erinevatest projektidest inimesed ja ka siis vabatahtlikud. Ja praegu siin vaatamegi, et Filip on hakkama saanud sellise asjaga, mida vanasti kutsuti ragulkaks. Tema meil katsetab Kaarus Paala punumil. Ja nüüd, kui Huko ütleb, see ei saa hakkama. See on
üks traditsionaalne Viljandis käsitöömetood. Minu nimi on Philip, ma olen 19 aastat vana ja ma tulen Saksamaalt, ma tulen väikekülast. Kui ma olin noor, ma käisin iga aasta minu perega puhkusele Lõuna-Euroopa ja siis ma väga tahaksin minna Põhja-Euroopas. Maarja küla oli see projekt, mis ütleb, jah, me tahame, et sa tuled, me tahame, et sa teed sinu vabatahtlikku siin Maarja külas. Ja see oli üks väga hea projekt minu mõttes ja siis ma tulin. Mul oli see päevad, kui ma mõtlen hommikuni, kuidas ma saan hakkama see päev. Ma pean tegema süüa, ma pean tegema nii palju tööd ja kõik elanikud on võib-olla väsinud ja raske töötama sellega ja kuidas ma saan hakkama, aga saan hakkama küll, iga probleem on palju väikesem, kui sa oled tööl. Ma arvan, et keel on mitte vajalik, kui sa töötad puudega inimesega, kui sa teed kalli või kui sa oled õnnelik ja motiveeritud. See elanikud vaatab seda ja nüüd sa saad hakkama. Sul ei ole vaba päev. Laupäev vaba päev. Tööd peab tegema. Siin ma teen käsitöö ja siin ma teen, kuidas Maarja küla poolt töötab ja ma aitan elanikule, kui teil on abi vaja. Ma olen mitte kõige parim käsitöömeister. Ma olen natuke halvasti, aga ma teen käsitöö ja see on üks hea asi ka, mulle väga meeldib, see teeb mind väga rahulik, kui ma teen käsitöö. Ja ma olen kõik asju õmmelnud ja tikkinud ja ma olen kotte igeltanud ja minu hoobi on ka käsitöö ja mulle meeldib ka väga käsitööd teha. Ja olen viltinud ja tikkinud ja olen õmmelnud jänest ja hiirt ja kassi ja mustreid peal olen tikkinud ja see on väga hea. Jaa. Need on 3 erineva suurusega. Ongi. Nagu lumepeal läheb. Väga nummi. Ma võtan selle. See sobib mul teile, jah? Siin ei saa nii poole, et ütle sõnaga, et ma tämba tiiva või pead seanakka. Siin pead olema täbelikult hinnast andma. Et kui mul on hindel oma pärisselun või kuskil mingi mure või midagi, et ma ei näüta, ma ei ütle, et ma ei vaata tundi ja tuu Martin kahes, et kas sul on mure. Ja tada tuu Martini sääne mure küsimist ei ole üksinda mukka, ta on ka teistega. Et nendel on 6 miil. Aga tuu ongi tuu, et ma kõnel oma mure ka nendele ära, et mis mul on, et algselt ole tuu, neid ei pututa, aga lihtsalt, et on sääne asi. Ja siis nad lohutase ja kallistase ja tegevad paia, ja mis on selle, et üks hoopis keele varem tõsel vabatahtlikul läht kauem, aga kuna nakkasin noid edimed siis õnnu ütlema ja et ma oman võru keelen, et tavaliselt on luitsas ja väits. Näüta asja või siin on, ega ma ei mõista toda ingliskilt ja seda vanastavast meil on ju vene keel, rohkem, et vene keelega, aga siin ole selle tšehhi vabatahtliku ja nendega sai vene keelega hakkama. On ka saksa noori, kes on siitpult, vanempama siinpul olnud ja saava vene keelega. Et siin on sõnaraamatu oma vaja ja siis on vaja sama õppevahendi, et see on nõgõl ja ne oma kääri ja nii edesi. Ma enne ei ole töötanud nagu intellektipuudega inimestega ja ma ei teadnud, kui raske või kerge see on.
ma tegelikult ootasin väga, et ma saan siia tulla. Ja äkki ma kartsin natukene, et see on nagu nii metsas ja nagu üldse mitte linnas ja et siis saab mul igav või midagi, aga et alati need samad inimesed nagu on sinu kõrval ja siis kunagi sa väsid ära või midagi, aga tegelikult üldse niimoodi ei ole, et iga päev on teistmoodi. Ja niisama nagu elu käib kodus, et lihtsalt oleme koos, elame ja jah. Sa tahad ka koristada? Tule sisse! Pole midagi! Tõesti seda teha? Jah, tule sisse! Tule! Me oleme nagu küla, tõesti nagu üks suur pere. Kui ma tulin siia, ma arvasin, et see oleks nagu, ma ei tea, nagu haigla, aga see on tõesti nagu küla. Ei ole ainult üks projekt, on tõesti üks küla, kus inimesed töötavad ja mängivad koos ja teevad nii palju asjad. Anna! Tere! Istu siia. Halli! Siia annakene. No, kuidas see läheb? Anna ka telekas Anna täna. Ja mina. Maja nimi on Vanamaja, sellepärast, et see oli siin külas esimene maja. Ja siin elavad kõik vabatahtlikud. Mul on see täitsa korras, et me elame siin. Et ma arvan, et see oleks väga imelik, kui me elaksime kuskil Põlvas või kus me elame, kui see on siin metsas või Tartus ja siis kui me tuleksime iga päev siia ja siis tagasi jälle õhtul, see on kuidagi imelik, et see ongi nii siin, et elaks koos ja meil on selles mõttes privaatsus, et siin on nagu oma tuba ja me saame alati siia tulla, kui on liiga palju või... Mis mulle siin väga meeldib, on ka need linnud siin nagu igal pool. Väga palju ja minu akna all ka ja seda on looduses olema. Et ma praegu ei kujuta ette, kuidas oleks, kui ma oleks Saksamaale jäänud nagu... Muidugi oleks seal ka midagi olnud, aga lihtsalt, et ma olen väga õnnelik, et ma siia tulin. Nüüd, kui lumi hakkas nagu ära sulama, siis ma käisin tegelikult väga palju metsas lihtsalt ringis ja vaatasin, kui kõik nagu ärkab kuidagi pärast talvel. Ja aga vahepeal oli ka niimoodi, et me läksime 2 või 3 hommikul veel enne tööl. Käisime nagu väike ring siin mingi 20 minutit. See on väga ilus, et kui sa nii vara üles tõused, kui sa jõuad ja siis tõesti lähed, siis sa lähed tööle kell 8 või enne juba ja sa oled tõesti nagu lihtsalt juba ärkval. Et siin on nagu igal pool on millised teed, kus sa saad kõndida ja mina tunnen vähemalt nagu tegelikult peaaegu kõik siin. Kui ma ei lähe väga kaugele, siis ma tean kogu aeg, nagu, kus ma olen ja kuidas ma tagasi saan ja kõik. Siin on hästi ilus, et saan paar tundi saab siin ikka kõndida. Maarja küla on tekkinud tänu sellele, et inimesed on vabatahtlikult tulnud sinna ja hakanud seda kohta korrastama, seda kohta valmis seadma ja see vabatahtlik töö ei lõppenud. Kui esimesed inimesed sisse kolisid, et see on siiamaani käinud. Minu meelest see vabatahtlik teenistus ongi eelkõige, ja ta ongi noore inimese võimalus maailmas ringi vaadata. Ja mitte ainult ringi vaadata, vaid ka siis midagi sellist mõtestatud tööd teha. Aga see, kui meil tulevad inimesed üldse väljaspool Eestit, nad kõnelevad teises keeles, neile tuleb algul nagu abiks olla, nendesse teistmoodi suhtuda, et teha, proovida ennast arusaadavaks teha ja proovida teist inimest aru saada. Et see annab minu meelest intellektipuudega inimese silmaringile väga palju juurde.
Oota, liigu ise ka. Pane üks siia. No ta alati proovib nii, et Janno võtta. Jah, tule siia. Pane siis siia siis. Ma ei tahtnud kohe ülikoolis hakata. Ei tahtnud ja ma ainult tahan, et ma õpin midagi, mida ma saan teha elus. Ja kui ma olin koolis, see oli ainult nagu matemaatika või inglise keelt ja niimoodi. Aga kui ma olen siin, see on tõesti midagi, mis on mul vaja elus nagu õmmelda või süüa teha või need asjad. Enne ma tulin Maarja külas, ma mõtlesin, mis ma teen minu eluga ja mul oli 2 mõtted. Esimene oli, et ma olen keskkoolõpetaja ja teine oli, et ma olen eripedagoog ja see aasta, kui ma olin Maarja külas, see kõik koht ja elanikud ja kõik. Nüüd ma olen väga kindel, et ma tahan olla eripedagoog. See on, mis ma tahan teada terve elu. See töö annab sulle väga palju tagasi. Sul on üks soe süda, kui sa töötad seda inimestega ja see on, miks mulle väga meeldib see töö ja see on, miks ma tahan tegema see töö minu terve elu.